Ḥekkun-d zik belli tella yiwet n tmacahut n leḥmala, ulac tamacahut i tt-yifen. Tamacahut-agi tebda-d di lǧennet. Yiwen n urgaz d yiwet n tmeṭṭut akked Sidi Ṛebbi i ten-iḥemmlen, nitni daɣen i ḥemmlen-t. Lḥan yid-s, hedṛen yid-s, walan-t udem ɣer wudem, ɣas akken d imdanen ay llan. Yerna di lawan-nni ur llin ara d lfanyin, tudert tella acek-itt yerna tethenna. Ulac lɛib neɣ ddnub, meɛna ccḍen, ɣlin deg ujerreb, xedmen yiwet n lḥaǧa leɛmer xedmen-tt, ččan si lfakya-nni yettwaḥermen. Dɣa yettwaḥkem ɣef talsa s fennu, tekcem-d lmut ɣer tudert. Dɣa arraw n Sidi Ṛebbi rewlen yerna ffren iman-nsen. Seg imiren tuɣal tmacahut n Ɛiden d tamacahut n ddunit merra. Dɣa bdan yemdanen ttnadin ɣef tifrat, meɛna ur tt-ufin ara. Dɣa yusa-d uxellaq di ṣṣifa n wemdan. Mmi-s ameɛzuz n Sidi Ṛebbi yuɣal d afeḥli n talsa. Tudert tesseɣleb ɣef lmut, dɣa tella-d tlalit nniḍen. Lexbar n Linǧil d lexbar n leḥmala. Am ubabat i yettnadin ɣef mmi-s ijaḥen, am yesli ara d-iselken tameṭṭut-is, am ugellid ara d-irren tageldit-is. Tamacahut tuɣal d tidet, d ayen yellan. D tamacahut n leḥmala i yezmer ad iɛic kra n win ara yamnen s tifrat i d-ifka uxellaq.